Я все до сих пор вспоминаю. И калмыки, и в Иркутске эти лучники все. Он, говорит, как заряжен, говорит, он был. Он, говорит, даже упал, ничего не это. Но халаана унагадатнай угсара хашхаралдаа гээшэмнай. Ломал, ломал, и один момент, последний, когда не смог, вот это всё ломал. Смотри, уже земля. Это национальный вид спорта развивална даа. А юун буряадаараа зугаална гээд тиигээд. Вот бүри хараад гэхэнь, час соо таниие шагнаад үгы. Нэгэ саг соо. Нэгэшье буряад үгэ хэлэнгүй гэхэ, ородоор лэ ажаһууна. Саана харшаад байжа хараа, хэлэжэ үгэхэ. За, хордол болохоор ханжана, тиигээд лэ буряад гээд. Үгы, хэды соо хэлэжэл юм даа. Хүлеэжэ, хүлеэжэ ерээд лэ хэлээрэй. Юундэ? Саана ерээд. Бү шиштаа найдаад. Но буряадаараа зугаалагты, э? Ахай. Но. А то ородоор зугаалхада би ойлго.